Tersa kalan, mais ou menus tuku 10 ho balun, akontese inséndiu ba uma ida iha área Mandarin, Tribunál Distritál Dili nia sorin. Akontesimentu ne'e, ami sini belum tahu sih tadi. Ya, jam 10.16. Saya lokál to'o ne'e jam 10.19. Ami mai to'o ne'e, ahi akontese, ahi lakan boot. Ne'e agora motivu ahi han ne'e, sá ba termos. Husi elétrika ou husi suru liur. Ya, sai uma laran ahi han, montadór, kolxaun, frutas, kotan sofá, problema. Ne'e la problema. Agora, konsege ahi, ami hamate hotu ona. Informasaun, ami estudu kona-ba vítima, kona. Malu, malu. Tapi, kalau kita ada uma ne'e, oi, ke sai, kontadór, taka medio, uma tersang biasa. Kontadór, mesti hamate ya. Agora, motivu ahi han, itu katanya di kalau dia. Terus mai han. Não, mana yang latih, apa tahu orang, katanya, ya. Servisu Bombeirus Munisípiu Dili ne'ebé halo intervensaun seidauk hatene motivu husi inséndiu ne'e.